Ogotaikeranigwa kw'amaganio ao ao ase aborokigwa, anene ogotatwara ebinto biria bibwenerete ase chisukuru buna ogotatwara chigeometrical set, ebitambaa bi'obochenu, chikaramu, ebitabu bisaine egati y'ebinde, na kwanene kwarorokanire koirera abaorokigwa gotakoria buya ase chisukuru. Eke nigo kiaireire abaibori koborigwa kwenekia buna ngwetoma bare erio goikerania amaganio ayio ase abana babo, Naboigo kobaa chingaki chinyororo kwegendereria buya ase amasomo. Omoriki oito Josephat Hamisi nigo agotomanyia buna aya nigo akwanwa chingaki chiokoenana obokonyi ase chisukuru ao ao ime y'eward ya Ibeno. Chingaki chisukuru chigenderete koba chikwearigania erio gosieka chisukuru ase etamu ya gatato. Boigo chisukuru echi echio nigo chigenderete koba chikwearigania na koenekia ng'a chianyare koba chigochaka goisaransa amatemu Amanene y'ekerasi kia gatano na gatato, naboigo kia ikomi na kabere. Okoborwa kw'amagani ao ao anene chingaki chi'amateemwa gochia ase abana be chisukuru, ngati y'ebitango ebi biaireire abana abange gotakora buya ase amateemu abo amanene. Bare obwoba ekero chingaki chiria chiabo chiaikire, lakini omweshimiwa okorire egento ekiya, abakonya chisanitary towels, na tomanyete ng'a bono bagocha koba noboremu buna bare ang'e gochaka amatemo abo. From very humble background and this idea of giving them the sanitary towels particularly at this time of examinations it's going to assist them to ensure the students remain in school and concentrate on their studies. Same thing applies to the, to the boy child also. Giving them that, that private cloth is going to help them. In fact, Wodi ya Ibeno, omo MCA bwe wodi eyio Steve Arika nigo anyare koba agochakia omoroberio oyio na koenekia ng'onyare koba agoetanana ase chisukuru aa ime ye wodi eyio erio koenana amagani ayio ere anyare koba agochi koganigwa anene gochia ase abana abaiseke naboigo abana abamura ayio erache koba gakoenekia ng'a nere banyare koba bagoisaransera amatemo abo Banyarete koba bagoisaneka namagania aria bayeganetie rituko ase rinde. Buna kera esukuru, buna natete abaibori, nkobaa tore geometrical set, nkobaa tore sanitary towels, na na abamura baria bagokora nabarabwo nkobaa tore boxers. Gekogera ntoete rituko ria amatemo atonyore stress. Nkobaganeria nainwe mombekerere inse ase amatemo agocha, igo amatemo mokoborigwa keria konya mogosoma. Aba MCA bande banyare koba goikerana ase omoyega oyio. Nigo boigo baganirie abarai bande ao ao anene ime y'ecounty ya Kisii banyare koba bagwesokia na koenekia ng'a banyare koba bagoikera abana baria bagochia koba bagoisaransera amatemo abo na koenekia ng'a banyare koba bakoenana amagani ayio erio kobairera banyare koba bagoisaransera amatemo abo Anne mpare noboremu. Bwamura na gosiria abana abamura na barabwo ntobatigeti magega, we want to end stigma for our girls so that our girls can be school all the time. Naende nigo togoteba ng'a tiga Omonene akonye abana baito na abaibori and also people want to partner with us, we welcome them on board so that we bring freedom for girls, for girls in Kisii County. Ibeno Ward community for accepting us to do a pilot phase of this Freedom for Girl initiative in their ward. This program is, is supposed to sustain a number of girls in the county, in the ward, so that they're able to stay school for those longer days. And also, we are not even, we are not even left the boys behind. We have a project coaching boys to men, and we are hoping donors will come on board to help us achieve this initiative. Goteria egetateni kia Ndizi TV korwa ekaunti ya Kisii, erieta riane Josephat Amisi.